Torm möllas Eestis väikeste pausidega terve nädala ning sundis päästeametit töötama häirerežiimis. Tormi ja tuulepuhangud olid suuremad saartel ja Lääne-Eestis. Meie piirkonnas oli olukord natukene vaiksem, kuid ei saa öelda, et torm Ida-Virumaal probleeme ei tekitanud. Seoses sellega, et viimased päevad on väga tuulised olnud, võib ka öelda, et tormised on teil sellest tingitud ka rohkem tööd olnud. Nädalavahetuse torm tõi kaasa pääste teenistusele tavaolukorrast rohkem väljasõite. Väljasõidud olid siis tingitud peamiselt maha kukkunud puudest nii sõiduteedele kui elektriliinidele. Tegelikult selle tormi raames ei saakski nagu ühte sündmust teisest nii-öelda eristada, et kõik olid sarnased, et tuul ja torm on puud murdnud, kas siis elektriliinidele, sõiduteedele ja inimesed on lihtsalt abi kutsunud, et sellised erakorralisi sündmuseid ei olnud meie regioonis. Kas väljakutsed ei olnud, kus oleks inimene või majapidamine kannatada saanud? Jah, et selles suhtes läks meile see torm selles osas õnnelikult, et kannatanuid kaasa see torm ei toonud. Kui Lääne-Eestis torm tekitas üleujutusi, siis ka tegelikult prognoosid ennustasid, et nii-öelda Narva-Jõesus hakkab merevesi üle ajama, siis õnneks meie regioonis nii hullult ei läinud, et majapidamised oleks jäänud nii-öelda vee alla ja oleks tulnud hakata inimese evakueerima. Et ja selles osas ei tulnud ka nii-öelda varalisi kahjusi kaasa. Et kukkusid puud autode peale, mis siis tõid nii-öelda varalist kahju. Aga jah, et meil nagu info puudub selle kohta, et oleks elumajasi lõhkunud, aga üleujutus jah, ei toimunud. Tänu kommunaalteenistuse kaasaegsele ettevalmistumisele tormiseks ilmaks, erilis kahju Kiviõlis, Kohtla-Järvel, Jõhvis ja Sillamäel ei juhtunud. Ümber kukkunud ja minema puhutud reklaamisildid ning murdunud oksad ongi peamine kahju, mida torm tekitas. Jõhvis, Kohtla-Järvel ja Sillamäel, kus korrashoiuga tegeleb ettevõtte NLV, samuti erilisi juhtumeid polnud. Nikolai Ossipenko märkis, et tema ettevõtte suunas munitsipaalorganitest kaebusi ei laekunud. Tuli mõned korrad korrigeerida Kuuskis ja Ahtmes ja Kohtla-Järvel. Nüüd on jäänud koristada tuulega laiali puisatud prügi, kõnniteedel ning sõiduteedel, mille jaoks me kasutame spetsiaalset koristamise tehnikat. Vastas telekanalile Nikolai Ossipenko. Elektrilevi andmetel on Ida-Virumaal kõik elektrikatkestused ja kahjud täielikult likvideeritud. Päästeamet tuletab elanikele meelde reegleid, kuidas tuleb käituda tormi korral. Inimestele paneks südamele, et kindlasti päästeameti poolt ja ilmateenistuste poolt antud tormi hoiatusi tuleb võtta tõsiselt. Tormiga väljas viibimist tuleb võimalusel vältida, kellel on kodu majapidamises veevarustus sõltub nii-öelda elektrist, paluks varud endale vett, laadida täis mobiiltelefonid. Kui tingimata tuleb ette võtta mõni sõit autoga, palun varuge bensiin ja laadige mobiiltelefon täis, et ei jääks sellise ilmaga tee peale ja ei ole, et oleks võimalik alati abi kutsuda, kui midagi juhtub.